Ukraina ve Macaristan arasında Ukrainanıñ tasil aqqındaki qanunıñ til maddeleri boyunca olğan añlaşmamamızlıqlar deral al etilmeli. Bunı NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg Brüksel matbuat konferentsiyasında bildirdi. Onıñ sözlerine binaen, vatandaşlardan çoqusınıñ devlet tilinde tasil almaq ve milliy azlıqlar vekilleriniñ tuvğan tillerinde oqumaq aqları arasında balans tapılmalı. Bunıñ ile Stoltenberg Ukrainanıñ NATOnıñ yaqın ortağı olğanını qayd etti. Alyans Ukrainanıñ topraq bütünligine qol tutmağa ve devletke siyasiy yardım bermege devam etecek. We are aware of the challenges related to the language law. NATOda Ukraina ve Macaristan arasında tasil aqqındaki ukrain qanunı boyunca añlaşılmamazlıq bar olğanı bellidir. Bunıñ aqqında em Macaristan baş naziri Viktor Orban ile, em de Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ile laf etken edim. Şunıñ içün Ukrainanı Venetsiya komissiyasınıñ tevsiyelerini diqqatnen ögrenmege çağıram. Men bu tevsiyeler ile bütünley razım.